Original. Yeah, unknown from US for the fan, for Miss Dolly. Good evening again. Honors and respect, unknown. One love, thanks to the fan, to my grandmother, heart of love. Many more thanks again, you know. Manners, unknown, one love, big up. Dream team, one team. Manners and respect. I hope to see you again, you know, General. Always, man. Is it? Always. Mi nuh know wah dem a pree bout. A keynote. Can't press mi like remote. Dem seh dem a clean, but a lie dat. Mi a step up inna life, dem nuh like dat. Mi a burn dem out like newspaper. Put a fire pon a hater. After mi try so hard, dem want mi fail. Want mi pop down and lose mi faith. Dem nuh want hear mi mother drink sorry. You guys keep your eyes open. Zaga, zaga, go, zaga, zaga, go, and the wow, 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 and the wow, wow, wow. Yeah, man. Give dem a quick circle and a quick pass through. So we seh we have a curry enough today. Yeah, curry and white rice. We seh national dish. Yeah, you know. How, chef? Coconut milk and our white rice. You see? Our curry. Oh, chef. Yeah, man. Your national dish, you know? Yeah, man, no, man. Mi have it, you know. Your national dish, man. See that? Rice deh a go and steam, steam, you know. Yeah. Okay. National dish. National dish. Yeah, man. Yeah. Yeah. Yeah, man. People dem a New York a bawl fi it, you know, Florida. Yeah. Detroit, everywhere in America, dem a bawl fi national dish, 'cause dem want know what is the national dish. Yeah. So I seh, So, what is the national dish? White rice and curry chicken back. Original Jamaican national dish. Yeah, man. Ackee and saltfish, uptown people think dat too, yeah, uptown. Yeah, I seh dat too dear. Yeah, man, uptown, too dear, yeah, man. It's a national dish. Look how the people look. Yeah. Yeah, man, it's nice. Jeez. Yeah. Turmeric curry. Turmeric. Turmeric curry, right this. Oh, the national dish. Yeah, it's a national dish, you know, finger licking, you know. You seh KFC finger licking. Yeah, man, finger licking, man. It's low KFC, crisp and nice. Yeah. This just mildly. Yeah, man, this is the water part, you know. Water part. Yeah, you get the gravy. You get the gravy. You see mi, you got KFC, you just throw ketchup on the chicken. So, a Jamaican national KFC dish this. Yeah, man. Jamaican national dish. Yeah, man, see the rice, so the rice look. Yeah. White and pretty, the coconut milk on top of it, you know? Coconut milk and everything. Yeah, man. And thyme. You see mi, the thyme on top of it. Kelly and Kelly and well seasoned. Yeah, man, a red, gold and green, 'cause when I left out the curry and I put the red, gold and green in it, you know. Yeah. You see mi, I seh. The Wow Chef national color, you know. Yeah, man, red, gold and green. Right, man. And plus, the Wow Chef national dish. Yeah, man, 'cause watch it now. Right now, people from New York deh, right now, dem a talk about national dish. Yeah, 'cause the guests dem seh dem want right now. Dem a want, so we deh a wait pon dem right now. Come get the national dish. Yeah, man. Yeah. Yeah, man. People from Germany a call about it. France, England. Yeah. Yeah, man. Marlon Jenkins, big up. And we have to give a big, big thanks to Special A. Special A. From Canada. Special A from Canada. Yeah. You know, Toronto. Yeah, man. Big up boss Pablo. General Pablo, big up. Special A from Special A from Canada. Nuff love. Whole heap a respect, yeah. Yeah, yeah. Nuff love and respect, you know, 'cause, boy, mi a tell you, mi the curry a ball right now. Yeah, man. So blessing Special A from Canada for the Wow Chef national dish. Now look gravy alone bother the rice. 'Cause whole heap a, you know, custard inna it, you know? Watch it. You see it, people? Yeah, man. Whole a, you see mi a seh? Well, national. Yeah, man, a national dish, man. Yeah, man. People from New York, France, Germany, Italy. Fly down fi it. Everybody a talk about it, but mostly Canada and USA. Yeah, man, dem love that. Dem menu, yeah, dem love it. Yeah, man. Dem love that menu, yeah, man. The whole world a talk about it, man. The world a talk about this and just come. And we get to the national dish. In Trench Town. In Trench Town. The national Bob Marley, next door Bob Marley yard. That's over there. Yeah, man, in Trench Town, man. Mi a tell you, man. National dish, man. You see mi a seh? Whoa, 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 whoa. It's not ackee and saltfish is the national dish. It's curry chicken back. white rice. And white rice, it done deh so. With milk pon top. National dish. A uptown people dem ting dem, dem can afford it. He can afford this. And a time it gone, bwoy, dem gone with it and now. Now it come back. It cheap, yuh know, now it gone dear. Yeah. One eight, bwoy, mi a tell yuh. Gone with it. National dish a gwaan, zagga, zagga, zagga. National dish. Yeah, man, so big up yuhself, Special A from Canada. From Canada. Yeah. Special A. Yeah, man. Big up yuhself also, Ivan as well, too, yuh know. Ivan. Blessing love fi dat meal. Give a huge respect to Special A for providing the national dish. Yeah. The zagga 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 and the Wow Chef. Yeah, 'cause yuh done know how we job, yuh know. So we specialize on the dish dem weh the people dem like. Yeah, true. This is ghetto people dish. Yeah. This one build pon. Yeah, man. This is banga side. This is our national dish. Yeah. Yeah, 'cause the So the national dish is very special, yuh know. So that's why yuh have Special A provide a special national dish. Yeah, 'cause yuh know why? And this is the national dish, 'cause the ackee tree done. Yuh can't get the ackee. Yeah. This one we turn pon. Yeah. Yeah. So it have to be the national dish. We. Yeah, man. Fi we, man. And it Yeah, man. And it's our national dish, man. Blessings. Uptown people have it nuff, 'cause dem can call overseas and get ackee. Yeah, and buy it. Dem nah buy dem ting. Yeah, so. Yeah, man. National dish, our dish that. Our dish. Yeah, man, and ship a sail, yuh know. And it a sail with the back. The part that ship a sail, chicken back have to deh pon it. Yuh have chicken and pork and rare, everything, fish, everything. And national we a deal with. Back have to deh pon it, see it at the back. Back. Man. Alright then, give thanks. Nuff love, yeah, my blessings and give thanks to Special A every time. Whoa, whoa, whoa. Yeah. Whole heap of A, the first letter that in the alphabet, yeah. Oh, whoa. A, B, yeah. That's why it's so special. Yeah, man. Nuff love, yuh know. Auntie Lena pot. Auntie Lena pot. Thank you. Yeah. Yeah, yeah. Yeah, man, Auntie Lena, thank you very much. Yeah, everybody look here. Yeah, yeah, man. All right, Bobby, man. Yuh know, kind of really up, yuh know. But I bring we, I make him up, yuh know. All right, Auntie Lena. Okay. All right. Can do. Alright. Can come. Yeah, man. Blessings to Auntie Lena Pot providing this care package bag for the elderlies. Auntie Lena Pot. Yuh know one with the tracksuit in it. You know. Yeah, my general. Alright then, take care, yeah? Alright. Follow me. Great, follow me. Alright. Yeah. Alright, Gloria, that is from Auntie Lena Pot, you know, in the US. Some care package for the elders, yeah? Yeah, thank you. Alright then. God bless you. Bless you, everyone. Alright then, take care. Yeah, man. Alright then, we. Follow me. Follow me. Smile, eh? Alright then. So Winston eat. The care package for you, yeah? Yeah, thanks very much. From Auntie Lena Pot. Yeah. Alright. Thanks very much. Alright then. Sunday yuh birthday? Yeah. So, oh, Sunday weh gone? Yeah. Oh, so boy, weh yuh cook up? No, so a candy yuh cook fi her, yuh know. So yuh how much now, birthday gone? 69. Yeah, yeah. Nah, go on. Nah, go on. Yeah. God bless you. Yeah. Yes, Kiana. Yeah. So that is from Auntie Lena Pat. You know, Auntie Lena Pat, yeah. Giving out some care package for unu. Yes, thank you, thank you. Thank you very much, Auntie Lena Pat. Yeah. Auntie Lena Pat. Thanks, yeah, Miss Auntie Lena Pat. I really thank you for the food. And I wish God bless you. Yeah. And give you strength. Yeah? Every time. Yeah, man. Scanner. Yeah, all the best, Miss Lena Pat. Why? Keep it real. Philip, my mother seh must give yuh $7,000. Yeah. So mi tell her seh she nuh forgot yuh. Yeah, man. You know? Tell her big up herself, yeah? Yeah, she seh must give yuh $7,000. Mi dying fi see her. Count and put inna him hand. Mi dying fi see her, man. A long time mi nuh see her. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Thank you, Michelle, for this token for Philip. Many love, many blessings. Thank you, yeah, Christmas. Yeah. Can't seh yuh don't forget mi. 'Cause mi is up and down. Nuff dance mi do a stadium. Yeah. Can't forget dem days, eh. She nuh forget nothing at all, yeah, mi can't forget the Christmas. I know yuh supposed to sexy, 'cause yuh sexy long time from morning. No, mi nuh forget yuh. And that's why yuh deh sharp. Huh? And yuh seh yuh dull now. Mi nuh really dull, see mi come, mi tek sick. Yeah. But mi soon get better. And yuh get sharper. Yeah, man. Always put God first. Yeah, man, help, 'cause mi soon get better. Alright. But Christmas, but mi dying fi see yuh. Alright, then, yuh soon see her, man. Yeah, man. One of these days. Yeah, man. Definitely. And Georgia seh must big up yuhself too. Oh, Georgia. Yeah. Alright. Thank you, yeah, Georgia. And Christmas, thank you again. Yeah. But I love fi see yuh now, 'cause mi supposed to sweet her now. 'Cause yuh sweet from morning. Yeah, yuh sweeter now. Yeah, man. Alright, then, that's what I word there. Alright, then, Philip. Alright, yeah, Philip, take care. Scanner, Scanner, big up yuhself. Selena Pat, Christmas and the crew. Thanks. Alright. Alright. Scanner. Liquor. Yo. Big up. Yeah. Look up for me. So mi a tell yuh, I'm glad yuh deh here. Miss Tally. Body care. Evening again here, sir. Once more. Manners and respect. Yeah, sir. Today, we have a fan for Miss Dolly because, yuh know, viewer watch di program and she notice seh she never see no fan inside Dolly room, as yuh can see. Eh? Alright then, no problem. So Dolly, she recognize di fan. Yo, so yuh know it's Unknown from di US. Original. Yeah, Unknown from di US for di fan for Miss Dolly. Good evening again. Honors and respect, Unknown. One love, thanks to di fan, to mi grandmother, heart of love. Many more thanks again, yuh know. Manners, Unknown, one love, big up. Dream team, one team. Manners and respect. I hope to see yuh again, yuh know, General. Always, man. Yuh see? Always. Yuh know, I go stop see yuh, yuh know. I go always. So blessings, Unknown, and dat bag is now from Auntie Lena Pat. Like a care package for di elderlies dem. Right. And yuh know, Dolly is one of dem as well too. And yuh also have a bag inside it. Take out di bag inside. Di bag inside is from Marlene Jenkins, I think, right? Manners and respect. Mi know dat lady. Yeah. Right. So Good evening again, Marlene. Manners and respect, mommy. Thanks, many more, many more thanks again for di package from mi grandmother. Heart of love, mommy. One love. And di next person. And di person who send dat bag now is from Auntie Lena Pat. And manners and respect. Thanks again, Auntie Lena. Auntie Lena Pat from Fifth Street. Auntie Lena Pat from Fifth Street. Yeah. Thanks for di likkle package from mi grandmother. Thanks very much. Very much. Yeah. Dream team, one team. Heart of love to every donation. To mi grandmother and myself, yuh know? Yeah, yeah. Manners and respect to everyone. Yeah, man, give thanks. Kino, heart of love. Yeah, man, yuh know it go already. Mama, yuh know yuh thing. Alright then, yeah, Miss Dolly. Bring dis come, mi a go try line it up fi yuh. Yeah, 'cause in here is hot, yuh know. Yeah, man. We tell we come in here, yuh know, boiling. So, Dolly. Alright. So yuh have work fi go do now, Body Cat. Yeah. Yuh know, mi nah stay yah. Stay till yuh set it up. Set up. Alright then, Body Cat, yuh know di scripts. Yeah, man. Heart of love again. Pablo, big up yuhself. Yeah. Heart of love, one love, Dream Team. Yeah. Non-stop. Yuh hear dat? Unknown from di US, thank you so much for di fan. For Miss Dolly. Manners and respect. Yeah, and again, for di fan. Di fan for Mama, yuh know? Yeah. Thanks very much. Mama Marlene. Yeah. Respect again. Every time. And Auntie Lena Pat. Auntie Lena Pat. Heart of love. Thanks for di likkle package for mi grandmother. One love. Every time. Alright, then, bye-bye. Yuh hear, Daddy? So, man, I say. Liquor. That is from Marlene Jenkins. Marlene Jenkins. Yeah, that's from Marlene Jenkins from Canada. All right, thank you, Marlene Jenkins, for this bag for Amigo. Amigo. Many blessings, many thanks, and many grateful. Hope your basket will never empty. And Father God guide and keep you and your family. And that now from Auntie Lena Pat. And Auntie Lena Pat, thank you very much for this grocery for Amigo. Many blessings, many love. Hope your food basket never empty. And hope you and your family dem. God bless you and your family dem. Come close. All right, Migo. See that package from Marlene Jenkins. You give it to her. You can tell Marlene Jenkins thanks. Yeah, thank you. Yeah. Care package now. This care package is from Auntie Lena Pat. Okay. Eh? Thank you. Thank you. All right. All right, so take care, yeah? All right. Watch out now. Yuh see, life in Jamaica. Yuh hear that? Kiri Acoustics fully endorsed the YouTube channel deh. Yuh hear that? Watch out now, no, no, no. Keep trying, keep moving. Someday we will make it there. It's gonna be a better day. Gonna be a better end.